C'est un poème d'amour à peu près, qui s'est dédié à mon épouse que j'aime depuis 50 ans. Dicono che l'amore si trasforma, passando dal fuoco al più tenero abbraccio, ma più conta che le sue radici, cieche, insistano scavando tra parole e silenzi, intrecciando nella pace i comuni destini, il calore commosso degli occhi, i cammini, la pietà, le carezze, che per sempre, anche se un sempre che ha una fine, ci terranno vicini. On dit que l'amour se transforme, passant du feu à la plus tendre étreinte. Mais ce qui compte le plus, c'est que ses racines aveugles insistent en creusant entre les mots et les silences tressant dans la paix les destinées communes. La chaleur émue des yeux, les chemins, la compassion, les caresses qui pour toujours, même si c'est un toujours qui a une fin, nous garderons proches. Je voudrais lire quelque part d'un poème qui est une espèce de dialogue posthume avec la mer. Quand on perd quelqu'un, il reste le regret de ne pas s'être toujours parlé comme il faudrait, de savoir un plus de l'autre personne, lui communiquer quelque chose en plus. Et le titre, c'est tout simple, Le baiser de bonne nuit. Presto saremo tu e io senza ormai tempo, risucchiati senza tormenti o gioie, senza né corpo né afflizioni, assorbiti in una nube, in una bolla definitiva d'aria. Le baiser de bonne nuit. Bientôt nous serons, toi et moi, sans durée, désormais engloutis, sans tourment ou sans joie, sans corps ni affliction, absorbés dans un nuage, dans une bulle d'air définitive. Vorrei ricondurre tutto ora alla nobile pulizia dei gesti, delle parole e dei silenzi, dei saluti e delle confessioni, tra noi, senza più sprechi né equivoci o falsi pudori, senza la noia delle circostanze o la sfiducia desolata nelle cose. Je voudrais tout ramener maintenant à la noble pureté des gestes, des mots et des silences, des saluts et des confessions, entre nous sans plus de gaspillage, ni d'équivoque ou de fausse pudeur, sans l'ennui de circonstances ou la défiance désolée pour les choses. Ce morceau, c'est une idée que j'ai eue, comme si la mère, qui avait une soeur qui ne connaissait pas, avait pu le rencontrer dans l'enfance ou dans la jeunesse, dans les rues de la ville. Et il y a ici des rues de la ville de Milan, du centre de la ville de Milan. Et le nom Agnese, c'est le nom de la mère de la mère. Chissà se l'ha incontrata in giro, quella ragazza dallo strano nome, Leonisa, la studentessa, la figlia della contessina Grassa, la figlia di tuo padre. Magari in via Lupetta, in via Bagnera, in Santa Maria Fulcorina o qui, al cancello delle due farfalle. Perché era piccola allora la città, piccola madre in abbandono, come Agnese, piccola madre, che non ci sei più. Qui sait si tu l'as rencontrée quelque part, cette fille au nom étrange? Léonisa, l'étudiante, la fille de la comtesse Grasse, la fille de ton père. Peut-être dans la via Lupetta, dans la via Bagnera, à Santa Maria Fulcorina, ou ici au portail des Deux Papillons. Parce que la ville était alors petite, petite mère abandonnée comme Agnès, petite mère qui n'est plus là. Si alza dal fondo
come un boato animale. Eri di colpo diventata fioca e terrea, di colpo smorta e totalmente assente. Di colpo, lavato male, mi fermavo e sentivo un senso strano anch'io di vacuità che sai, per poco, per fortuna, ma tu sai, conosci questo sapore negativo. S'élève du fond comme un grondement animal. Tu étais d'un coup devenue faible et terreuse, d'un coup pâle et totalement absente, d'un coup mal lavée. Je m'arrêtais, j'éprouvais un sentiment étrange, moi aussi, de vacuité, que tu sais. Juste un peu, heureusement. Mais toi, tu sais, tu connais cette saveur négative. Non è cambiato niente qui, e te l'avevo detto già allora, nella mia canzoncina. Non credere che tutte le strade conducano a Roma. Il meglio vorremo e di scelte facili mai più ci nutriremo. Parole nostre, parole da poco, o mia piccola donna, tanto gaia e turbata. Ma com'è stata inverosimile la tua storia e ingiustamente accidentata. Rien n'a changé ici. Et je te l'avais déjà dit alors dans ma petite chanson. Ne crois pas que tous les chemins mènent à Rome. Nous voudrons le mieux et nous ne nous nourrirons plus jamais de choix faciles. C'étaient nos mots, des mots sans importance, ô ma petite femme, si gaie, si perturbée, comme elle a été invraisemblable ton histoire et injustement accidentée. Una storia, però, senza un'ombra di trama, di calcolo. Meschino, di vergognoso intrigo o corruzione minima. Questo è il tuo lascito e va onorato. Une histoire pourtant sans une ombre de trame, de calcul mesquin, d'intrigue honteuse ou de moindre corruption. C'est là ton legs et l'on doit l'honorer. Ti ritrovo ogni giorno di più nei miei gesti. Persino nel battere del tacco sulla strada, nel frenare del passo, nei lineamenti sempre più vicini, nell'aggrottare la fronte, negli occhi spalancati, nel tono, nel riemergere sempre più vivo di qualche ferita immedicabile verso una vita che si compie. Abbassavo lo sguardo su di te, serenamente assente. Ripetevo, eccomi qua, mi sto specchiando nel tuo sorriso di ragazza e ti dico grazie, grazie. Je te retrouve chaque jour davantage dans mes gestes, juste dans le martèlement de mon talon sur la route, dans le ralentissement de mon pas, dans les traits toujours plus proches, dans le froncement des sourcils, dans les yeux grands ouverts, dans le ton. Dans le réveil toujours plus vif de quelques blessures incurables vers une vie qui s'achève. Je baissais mon regard vers toi, sereinement absente, et je répétais, me voilà, me voilà. Je me regarde dans ton sourire de fille et je te dis merci, merci. Je cherchais en retard. De ricostruire l'arbre genealogico di mia madre, un po' come Zola nel suo libro, no? E j'ai trouvé des choses che elle ne savait pas. Et je fais le nom ici de Sebastiano, qui c'est Sebastiano Ittar, c'était un grand architecte qui a fait les choses les plus belles de la ville de Catania. Après le tremblement de terre à la fin du XVIIe siècle, qui a fait aussi la bibliothèque de Malta, et qui c'était un aïeul de ma mère, elle ne l'a jamais su. Je me déplais de n'avoir pu le lui dire quand elle était vivante. Ho costruito un albero illustre che arriva fino a te,
E quante volte ritorna il tuo nome, ritorna Sebastiano, che non sai, ma certo non avranno avuto la tua mimica viva, lo humor, la mobilità estrema dello sguardo, la linea sottile, rapida, nervosa, come la tua scrittura. Nel tuo stemma c'è un bastone scorciato, su per quei rami vite composte, vulvi scolari e ignote, volti in parte ritrovati di questa nostra identità cangiante. J'ai construit un arbre illustre qui arrive jusqu'à toi. Et aussi souvent que revient ton nom, Sebastiano, revient aussi que tu ne connais pas. Certainement, nous n'aurons pas eu ta mimique vive et ton humour, la mobilité extrême de ton regard, le trait subtil, rapide, nerveux, comme ton écriture. Dans ton blason, il y a un bâton raccourci. Sur ses branches, il y a des vies mélangées, des vies particulières et inconnues, des visages en partie retrouvés de notre identité changeante. Dans ce petit poème, il y a des mots qui sont d'une infirmière, une femme de l'hôpital qui fait infirmière, et avec un mot technique, mais très simple, qui peut vouloir dire beaucoup de choses, impegnata. Je me rappelle que l'infirmière m'avait dit, votre mère est molto impegnata, qui c'était un peu... comique, si vous voulez, impegnata, elle voulait dire qu'elle avait beaucoup de problèmes de santé, que peut-être elle ne serait plus là bientôt. Mais il me plaisait ce mot. Certaines fois, les mots sectoriaux, ont des significations différentes et plus importantes que celles que nous connaissons. Eri lì, con un tremito cieco accoccolata, tra il telefono e il letto sul tappeto. Le labbra protese boccheggiavi come un pesciolino. Ho provato con un bacio in fronte a scuoterti, svegliarti delicatamente, a chiamarti, pensando troppo a me, al mio dolore. Questa donna, diceva garbata nel camice, questa piccola donna minuta, è ormai troppo impegnata, ti restavano ormai solo due giorni. Tu étais là, avec un frisson aveugle, accroupi entre le téléphone et le lit sur le tapis. Les lèvres tendues, tu haletais comme un poisson rouge. J'ai essayé avec un baiser sur le front de te secouer, de te réveiller délicatement, de t'appeler, pensant trop à moi, à ma douleur. Cette femme, disait-elle polie dans sa blouse, cette petite femme menue est maintenant trop occupée. Il te restait désormais seulement deux jours. Ti avevo stretto la mano, accarezzato la fronte e osservato la tua bocca ferma senza sorriso, nell'ultima, definitiva discesa di quei pochi gradini, nel grigio indifferente del cortile. Fu quella volta l'ultimo soprassalto di vita e malattia, venuto a fendere anche la quiete più inerte e rassegnata. Sapessi l'ansia quotidiana però e la continua attesa snervante, alcolica, non è per scaricarmi, sai, o forse sì. Siamo così deboli e vili e io sono un'ampolla, una vescica gialla, e trasudo me di quel poco che sono. Je t'avais serré la main, caressé le front, j'avais observé ta bouche immobile sans sourire, dans la dernière, l'ultime descente de ces quelques marches, dans le gris impassible de la cour. Ce fut cette fois le dernier sursaut de vie et de maladie, venu percer même le repos le plus inerte et le plus résigné. Si tu savais l'angoisse quotidienne pourtant et l'attente continue, crispante, alcolique, ce n'est pas pour me décharger, tu sais, ou peut-être si. Nous sommes si faibles et si vils
Et moi, je suis un flacon, une vessie jaune, et je laisse filtrer de moi le peu que je suis. Dans ce poème, j'imagine que c'est elle qui me regarde et me parle. Chissà perché hai sorriso mentre mi guardavi e piangevi lì, sopra di me. Hai sorriso con dolcezza di pace, un istante. Lo so, quante, ma quante cose, troppe, da raccontarci una buona volta. E invece, poi ti ho sentito che dicevi, la stessa faccia, la fronte, lei sono io. E come puoi allora non essere fedele, fedele? Come puoi allora non farti perdonare, essere anche tu a perdonare sempre tutto? Chi sa perché tu hai souri, tandis che tu me regardais e che tu pleurais, là, au-dessus de moi. Tu as souri avec douceur et paix, un instant. Tu sais combien, mais combien de choses, trop, à nous raconter, une bonne fois, et au contraire. Puis je t'ai entendu qui disait, le même visage, le front, elle, c'est moi. Et comment peux-tu alors ne pas être fidèle, fidèle? Comment peux-tu alors ne pas te faire pardonner et pardonner à ton tour, toujours, tout? Et la dernière, me la carezzo, me la bacio, adesso, questa immagine antica, in posa, che ti fa così limpida e quieta, vagamente sognante, aperta a una speranza, piena di fantasia e magone, di solitaria avventura e nobiltà, fedele in questo mezzo profilo atemporale. Je la caresse, je l'embrasse maintenant, cette vieille image, avec cette pose qui te fait si limpide et tranquille, vaguement rêveuse, ouverte à une espérance pleine de fantaisie et de cafards, de solitaire aventure et de noblesse fidèle dans ce demi-profil intemporel. Dans ce dernier poème, il y a un mot que c'est, je crois, impossible à traduire exactement, qui c'est magone. Magone, c'est une expression du nord de l'Italie, surtout de la Lombardie, qui c'est pour dire commozione forte, un'emozione telefonica, allarme, quand on sait qu'il va pleurer, et il reste dedans quelque chose de triste qui peut-être, duquel peut-être sortira ses larmes. Oui, mais maintenant je passe le mot à monsieur.